Hello viewers, aro moi laga channel subscribers khan, once again apnan sob ke moi laga channel aro etu notun update kura video ko welcome kura janai di ase. Mon District 43 Tapi Assembly Constituency te elected kuri kena thaka legislator late Nok E Wangnao muri ja nimite by election 7 November 2023 din te lobole ase. Etu laga by election te khara hobole duijon candidates ase. Taijon laga introduction aro ki tickets loi kena khara hobole ase, etu laga janai dibole etu video loi kena aha first te janai di ase. First te yate dikha tu hoile Sir Wanglem ase, tai tu Tangnu Busti laga ase. Tai last 10 to 15 years pra political field te khusi kena general election te khara kuri kena aha ase. This year 2023 laga 14 NLA, Nagaland Legislative Assembly election te bi just by 82 margin votes pra hi hara ase. This time bi by election te NPF pra resign hoi kena Indian National Congress ticket loi kena khara hobole ase koi kena viewers khan sob ke koi di ase. Young and energetic aro well educated 43 Tapi AC by election Indian National Congress candidates tu Sir Wanglem ase koi kena koi di ase. Second te yate dikha tu hoile Sir Wangpang ase, tai tu Mon Busti laga ase. Last 15 to 16 years major te tai bi Baba Noki laga private secretary kuri kena aha ase. Etu nimite tai bi political field te well experience thaka ekta ase. This time laga by election te NDPP ticket loi kena khara hobole ase koi kena koi di ase. Well educated, young and energetic NDPP candidates for 43 Tapi AC by election tu Sir Wangpang ase koi kena viewers khan sob ke janai di ase. This time laga by election tu hoile head to head, pound to pound fight hobole ase. Duijon candidates bi physically fit, well educated, well experienced thaka enthusiastic, young and energetic candidates duijon ase. Taijon laga major te kuntu by election laga MLA hobo, etu tu 43 Tapi Assembly Constituency voters khan laga hat te ase. So voters khan, India Constitution pra apni ke aro apna ke niju pra pasand pa candidate elect kuribole rights di kena ase. Etu laga rights opor te upcoming by election te participate kuribole bi janai di ase. Candidates duijon ke bi best of luck wish kura janai di ase, aro etu by election tu shanti pra jabo nimite moikhan sob pra prayer te madad dibole viewers khan sob ke janai di ase. Aji laga video iman te ses kuri ase. Thank you everyone for watching my video and see you all my next video.